na zat tawm dingin 10,000, 17,000 ong kikhak leuleu in tua teng zong ama mun tek a kizang maw. Cini ina a nen a sin bel gen nawn dah nina September kha bul ina 13 ni ina 74,000 ong khak uh cina, tua 74,000 laka dena ka cih dana mimal huhna, natvehna, a nengneng te a kipan tua hi ciangina tua kha ina August kha 23 panin, 25 panina, 23 panin 25 kikal pen New Eden i camp ah, hi lama te cih dan le halhthakna maw, cialpi bawlna kinei ina team mi 15 kim Lamka panin paito ina tuate i a zat nengneng teng le mawtaw ong kisia ina lampi a ni thum bang awk ahih manin tua tengah leibat teng ditna teng tawh a val teng pen naupangte nek le dawn ding le nek le dawn ka cih ciang ko a pen antang tuibuk hi lo maw, moh, biscuit nengneng, pongmoh cih dan teng le nungakte i a kipoimawh sungten sungsilh cihte khawng, tua teng khawng kilei hi cih tua ong gen nuam ing. Tua hi ciangin nung cycle a tawpna India panin kamciam pen 19,500 ahi lakah fake account tawh 5,000 kipia kha ahih manin ahi zongin a cian 14,000 pen a kimin kingah in tuate zong tu kha pen, tu kha aitan ding pen hi tuate pen a beisa tendan simpuai ah naupangte nek ding moh nengneng teng le a zi paw khedap, puan nak sungsilh pheitawm sungten cihte neng ong kivaikhakte tua teng tawh na kilei hi cih tua hong gen ing ei. Tua hi ciangin ni 1 kha 10, 2024 in cycle li kilei in cycle a manna khang a sum khenna kia maw, ahi zongin kilei zo veve in a cycle man bekbek pen teng 176 maw, hi in a cycle koih toh man pen teng 16 hi. Tua kong gen cycle mante pen Kawlgam sum hi. Tua hi ciangin nunga i live na tungtawn in Malaysia panin Zomi a it mahmah pasal khat in amah kia bek i panna tawh khat ong leisak. Tua pen zong ni 11 ni mah in ni 11 kha 10 kha 2024 mah in kilei pah in a cycle pen teng 41,000 kipia in a koih toh man pen teng 4 hi in tu kha a pen teng 45,000 a bei hi cih maw. Tua a detail taktak ahi lo, ahi kei zongin a thei nuam om kha ding ahih ciang ci-in tua ong gen ing. Tua khit ciangin ni 4 ni kha 10 kha 2024 nungkal a Zo Khan Khual fundraising i bawlna India pan kamciam pen ka ngahsa pen Hoihnu 2,000, Niangsen Zomi kei 1,000, Dimboih Sufi cih 1,000, min gen lo 1,280, tua le khat 300 kamciam pen maw, tua teng kingah in 5,000 val kingah hi cih maw, tua ang gen nuam ing ei le. Hi in a dang pen tampi gen ding zong thei keng, ahi zongin Zomite i kipumkhatna, nupite bangmah thei lo hi e, amau le ciakciak hen ong ci lo a, nupite i veina, tate tungah a veina, minam gam a dingah maw, a pannopna pen mipite in kul kei ci lo a thasan a, nakpi takah tha nong piak man un Zomi Women Power cih zong tutan a kiding to zo hi a, ukmawh loh zah dongin Pasian in hong ompihna le mipi in nong thapiaknate hang un a kuamah peuh Zomi Women Power a kipan ZRA EC ah te ahi zongin ZRA headquarter in zong nung in makaite in ong sam in Zomi Women Power te nupite a masa in bang nong ci uh diam maw ci-a kong na ngaihsut hi in ukmawh loh zah dongin hong sem zo uh cin lungdam mahmah hang. Nute in tate kisap thei pen neih ciangin a kisamna na ah no i sep zawhna munmun ah nong kithek kawikawi ding uh, lungdam kohkawm in huhna ngen lai ung cih tua zong muanna vaipuak hong pia lai uh ahih manin, i sepnate tungtawn ah mipite, makaite Pasian in hong thukim pia ahih manin tua zong kei ka angtangin ka lungdam mahmah hi cih tua zong gen ing. In a banah a kisam gen toh ding a om lai le zong a hun zui in gen toh zel ni na, tu-in ah lawmte a hun pia kik ni maw le. Lungdam ei le. Hello, hello, zak nop na sa uh hia? Niangsen Zomi gen teng maw, i sepsa teng pen ko bekin a sem hi lo in ah, hih lai pan a tha hong pia, sum hong kihel mate, a kuamah peuhte i nasep hi ci, hih teng pan a lungdam hong ko thuahthuah ung. My live te a ngai nai lote in themkhat na lungtang uh a lut ding mate, na lungtang uh a thih thei ding kammal khat tuni in ah hong hawm sawn kik nuam ing. Hih Women Power a kipat zawh pen sawt nai lo, June kha mate, bang hang a kipan, a vei mahmah nupi teng khitui naptui tawh a kipanna ahih manin ah Pasian in zong ompih mate. Niangsen Zomi in gal a tai laitakin ah, Masu aw, ci-in ah kapsa phone hopih lian pen bel ka lungtang hong khoih lian ahih ciang bangbang hi leh hih pen bel ka huh loh phamawh ding hi. Ka mipih ka sapihte gamlakah tai kei, kap kei ahih leh kei mite, mi 10, mi 20 in hong huat ding, ken kin zo ding maw cih tawh kei a pankhia hi ngei. A masa bel i vekpi in nong theihsa dan a kei pen bel business woman khat ka hih teh, ka van zuak ka hih teh, hih dan lamah kei pen a kihel nuam vet lo khat hi ing maw. Kihel nuam vet lo ci ka nialnial kawmin ah Pasian in bangbang hi leh na mipih na sapihte a ding nang na om loh phamawh ci-in ah hong sawn toto, hong sawn toto in ah, hiah Zomi Women Power pi kong dingkhia uh a, na tampi tak sem toto in ah, tun bel bangbang hi leh ka mipihte a ding ka din theihna pan a pang ning ci-in ah, hih flag thu khawng zong tuni pen kiging vet lo in ah hong genkhia hi ngei maw. A taktak pen hih thu gen ding cih zong ka lungsim ah om tuan kei. Hiah yin thu khawng ka bulh kei uh tawh tuni a ka thungaih tawh a zuai tawn ci dih a, Zopau a mate. Tua tawh hong gen kha hi ngei. A taktak bel sem nuam vet lo pin Pasian in maw, na sep loh phamawh hi a cih leh maw, pai, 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 pai din sem ding hi lel ci. Ya, a khut leppat khawng zong lak in ah maw, huah Niangsen in cih dan hi in ah, i ut kei zong Pasian in a hun tung ta, nang sep kul ta. Ka tanu aw, sem in a cih leh kisem hi. Hih ZRA a lan hi ci-in ah ken zong ka zat ngam vet loh khat pen na zat kul ta a cih leh kipaktakin ah i zat ni khat hong tung cih dan hi in ah. Tun online ah a kokote khawng zong mailam ciangin ah, a laisai hih pen Zomi flag hi ci-a ut lua in ah na kap ngaungau ding hun khawng uh kong muh kholh ciangin ah maw, tampi tak na pau kei vo mate, pau khial kha leute mailam ciangin ah, hih pen Zomi flag hi mah ve aw, gen khial lua ing ci. Na kisik ding hun uh hong tung kha ding hi. Kei ko na in zong tua dan in ah ka zumpih ngei hi mate. Tua pen a man hi, a zumpih ngei ing, a min deih lo ahih teh ci-in ah lei nuam lo, lukhu khawng kizuak, nai khawng kizuak deih lo. Tua a hun tung ciangah ka dinpih hong kul. Aw, ka kipakpih a kul hun ni ciangin ah kipakpih cih khat maw. Na tel ding un ah tua khat hong gen nuam ing. Tua kawmkawm in ah kei kiang sum hong lut khat om maw. Dena Star 10,000 hong pia, U Andrew Mung in ei Zomi Women Power i account ah dollar 100 hong khak khin ci ei. Sum kemten na na etsak uh maw. A lut hia? 100 lut lua in cin mate, aman zong hia hong message in ah nakpi takin ah lungdam, dollar 100 hong lut maw. Tua kiciang den ah comment khat ah maw, Masu ci-in ah, a gen khat pen ken zong mu man nawn keng, bang a le 20 a ci khat in ah, hehpihna tawh messenger hong pai uh maw, bang a hi tam ken zong tel man lo, ka mit zong gial gawm, message zong tam lua hi te mate, comment pen maw. Masu ka min bang a le na ci khat om ve aw, tua pen sim man lo kai te maw. Wow, hia, Lian Tawng RCM in om zo mahmah lo ei te, tun dollar 100 hong thun beh ci ei, tuni zan a ding 200 na hi ei. Wow. Na betsak ziahziah vo. Pu Andrew Mung a zong lut mah ei. Pu Andrew Mung a zong lut maw. I lungsim a khoih khak nak le maw, 100 khong pen zong beem khat na behlap leute 1000 zong hi thei maw. Tua in a den a i nu a i u 1000 hong pia, a min pen hehpihna tawh khatvei nong gen kik dia, U Cinpi. Aw, Siama No Kek hi. Siama No Kek. No Kek. No Kek. Okay. Dollar 1000 hi ven. Pasian in a khoih khak ciang hi pen piak loh phamawh hi a ci ciang a hong leng ziau e maw. Tua dan in a live en mi 575. Na lungsim hong khoih khak ai nak le dollar 20 tang pia leute zong maw. Tuzan sungin a ko pen honpi khat a ngah thei ding maw. Dollar 10,000 hong cing ziau ding hi. Tua in a no teng tungah kinga cih zong hong gen nuam ing ei. Tua in a tu Lunun in tuni zan bang e? Sianpipa ah om ei maw, dollar 100 i mu hia, Sianpipa? Aw, ken mu lo, hong sim aw le, Sianpipa ci maw? Siampipa zong dollar 100 tawh hong kihel nung ei, ci ei khutbetna tawh. Wow, lungdam lua, lungdam lua. Oh, ya, ya, ya.